Luˉkaꞈ liꞈ ka naˆ uiˍ 13. Awˬ yanˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo chaw teˇ hpaˍ hpaˍ laˬ leh, jawˇmawˇ Piˉlaꞈ lehˬ Gaˍliˍlehˇ chaw teˇ hpaˍ hpaˍ ve awˬ suhˍ leh yawˇ hui tanˇ chehˇ ve ceˇ caˬ awˬ suhˍ htaꞈ hkawꞈ daꞈ ve awˬ lawn Yeˍsuˆ htaꞈ hto piˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ k'awꞈ k'oˆ ve, Gaˍliˍlehˇ chaw oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, chi hk'e g'a hkanˍ ve pa taw, Gaˍliˍlehˇ chaw hk'a peu-eˬ aꞈ kehˉ yawˇ hui venˇbaˆ uiˍ ve tehꞈ nawˬ hui dawˇ ve laˇ. Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ ve, yawˇ hui leuˉ leh venˇbaˆ uiˍ ve maˇ heˆ. Nawˬ hui lehˬ venˇbaˆ htaꞈ maˇ dawˇ hpfuhˆ k'o, nawˬ hui hk'a peu-eˬ htawˇ yawˇ hui hk'a shuˍ shuˍ luˬ k'ai sheˆ k'ai tuˬ yoˬ. Chi hk'oˆ kaꞈ, Siˉlonˍ hk'aˆ hk'aw mvuh ve yehˬ teˇ yehˬ paiˍ leh te pehˍ ve chaw 10000 g'aˇ lehˬ, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ hk'aw lo chehˇ ve chaw hk'a peu-eˬ aꞈ kehˉ yawˇ hui te yaꞈ ve tehꞈ nawˬ hui dawˇ ve laˇ. Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ ve, yawˇ hui leuˉ leh te yaꞈ ve maˇ heˆ. Nawˬ hui lehˬ venˇbaˆ htaꞈ maˇ dawˇ hpfuhˆ ve k'o, nawˬ hui hk'a peu-eˬ htawˇ yawˇ hui hk'a shuˍ shuˍ luˬ k'ai sheˆ k'ai tuˬ yoˬ tehꞈ, yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ, yawˇ tawˇ pa haˉ te maˍ leh k'oˆ ve, Chaw teˇ g'aˇ lehˬ, yawˇ ve a pehˉ meuˇ hko awˬ hk'aw lo ti taˍ ve maˇ nawˆ cehˬ teˇ cehˬ cawˬ ve yoˬ. Maˇ nawˆ cehˬ oˇ ve htaꞈ yawˇ awˬ shiˍ ca nyi la ve htawˇ maˇ mawˬ. Hk'e te leh, hko haꞈ shaˉ shehˍ hpaˇ htaꞈ yawˇ k'oˆ piˇ ve, Shehˆ hk'awꞈ hk'a gaˬ maˇ nawˆ cehˬ chi htaꞈ ngaˬ awˬ shiˍ ca nyi la ve htawˇ maˇ mawˬ. Awˬ cehˬ chi htaꞈ htu baˬ loˬ. Aˬ htoꞈ ma te miˬguiˬ htaꞈ chehˇ kuiˬ hk'e le te peuˬ piˇ ve le tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Hko haꞈ shaˉ shehˍ hpaˇ k'awꞈ k'oˆ ve, Jawˇmawˇ-oˬ, chi teˇ hk'awꞈ teh taˍ piˇ sheˍ. Awˬ hkuiˉ puiˍ lo ngaˬ hk'a caw zuhˇ duˇ sheˍ leh hkuiˇ keu piˇ shaˍ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ awˬ shiˍ nawꞈ la ve k'o, daꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ shiˍ maˇ nawꞈ la ve k'o, nawˬ htu baˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Shinˉ nyi teˇ nyi htaˇ, bon yehˬ teˇ yehˬ awˬ hk'aw lo yawˇ maˍ piˇ chehˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ, 18 hk'awꞈ hk'a gaˬ neˇ geh leh naˬ chehˇ ve yaˇ miˇ teˇ g'aˇ oˇ kaˬ lo chehˇ taˍ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ cawꞈ k'awꞈ lehˬ hpehꞈ leh, yawˇ hk'aˇ yawˇ a ciˉ kaꞈ hteˇ lehˍ te maˇ g'a. Yeˍsuˆ lehˬ, yaˇ miˇ oˇ ve htaꞈ g'a mawˬ htaˇ, yawˇ htaꞈ kuˬ yuˬ leh, Yaˇ miˇ-oˬ, nawˬ ve a naˬ htaꞈ nawˬ g'a ponˬ peuˬ tehꞈ, yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yaˇ miˇ oˇ ve awˬ hk'oˆ htaꞈ yawˇ ve laꞈ sheh tanˬ piˇ leh, teˇ cawˬ haˉ yaˇ miˇ oˇ ve lehˬ cawꞈ hteˇ lehˍ te leh, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh ve yoˬ. Shinˉ nyi awˬ hk'aw lo chaw naˬ htaꞈ Yeˍsuˆ gu na-e piˇ ve pa taw, bon yehˬ awˬ hoˉ nyi ma zuhˆ leh chaw chi ma ve htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Kanˉ te cawˇ ve awˬ nyi hkawꞈ nyi cawˬ ve yoˬ. Nawˬ hui ve a naˬ na-e la tuˬ, awˬ nyi oˇ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo laˬ-oꞈ. Shinˉ nyi teˇ nyi htaˇ taˇ laˬ tehꞈ, yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ yawˇ htaꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve, Heˍ puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ hui teˇ g'aˇ le le shinˉ nyi htaˇ a shu yawˇ ve nuˇ leh piˉ laˬ htaꞈ hpui leh, hkawˆ hk'aw sheh tawˆ-e leh iˉ kaˆ ca taw piˇ ve maˇ heˆ laˇ. Aˍbraˍhanˍ ve yaˇ miˇ chi htaꞈ 18 hk'awꞈ hk'a gaˬ Saˍtanˍ hpeh tiˍ taˍ ve yoˬ. Hpeh taˍ ve chi htaꞈ shinˉ nyi teˇ nyi awˬ hk'aw lo hpui hpehˇ piˇ ve maˇ cawˇ laˇ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yawˇ chi hk'e k'oˆ ve teˇ yanˇ, yawˇ ve canˇ paˍ hk'a peu-eˬ yaꞈ taw ve yoˬ. Chaw awˬ moˍ lonˉ hk'a peu-eˬ lehˬ, yawˇ te ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a biˇ cawˬ ve kanˉ hk'a peu-eˬ htaꞈ ha lehˬ jaˇ ve yoˬ. Hk'e te leh yawˇ k'oˆ ve, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ lehˬ, aˬ htoꞈ ma htaꞈ shuˍ ve le. Ngaˬ aˬ htoꞈ ma htaꞈ yuˬ leh g'a tehˆ daꞈ nyi tuˬ ve le. G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ lehˬ, chaw teˇ g'aˇ yawˇ ve hko awˬ hk'aw lo sheˍ taˍ ve g'awˇ caˉ yawˇ htaꞈ shuˍ ve yoˬ. Awˬ yawˇ oˇ ve lehˬ, yeˬ la uiˍ la leh awˬ cehˬ lonˉ hpehꞈ la ve yoˬ. Mvuhˇ hpe lo ponˬ ve ngaˆ teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ k'aˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ g'aˇ jehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yawˇ teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ ve, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ htaꞈ ngaˬ aˬ htoꞈ ma yuˬ leh g'a tehˆ daꞈ nyi tuˬ ve le. G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ lehˬ, diˇ htaꞈ shuˍ ve yoˬ. Yaˇ miˇ teˇ g'aˇ diˇ htaꞈ yuˬ leh, hkaoˍmonˇ meu shehˆ hk'awꞈ lawˉ awˬ hk'aw lo keu ve teˇ yanˇ, hk'a peu-eˬ htaꞈ ciˇ la piˇ lawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Oˇ ve hk'awꞈ nawˉ Yeˍsuˆ lehˬ, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo k'ai ve yoˬ. Yawˇ k'ai ve teˇ yanˇ, yaꞈ k'aw k'aˉ lo cawˬ ve venˇ hk'aˆ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo maˍ piˇ k'ai ve yoˬ. Oˇ htaˇ chaw teˇ g'aˇ k'oˆ ve, Jawˇmawˇ-oˬ, htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a ve chaw lehˬ, a ciˉ ceh tiˉ cawˬ ve laˇ? tehꞈ yawˇ htaꞈ na nyi htaˇ, Yeˍsuˆ yawˇ hui htaꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve, Maˇ k'oˍ ve yehˬ miˉ hpeꞈ awˬ hk'aw lo g'a loꞈ-e tuˬ g'aˇ hteꞈ te-o. Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ ve, chaw maˇ maˇ loꞈ-e tuˬ te ve htawˇ, loꞈ-e maˇ hpehꞈ. Yehˬ shehˍ hpaˇ tu leh yehˬ miˉ htaꞈ hoˆ taˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, nawˬ hui awˬ baˬ hpawˇ lo huˉ taˍ leh yehˬ miˉ htaꞈ htawˆ tuˬ yoˬ. Jawˇmawˇ-oˬ, ngaˬ hui htaꞈ yehˬ miˉ a ciˉ hpaw laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ, yehˬ shehˍ hpaˇ lehˬ, nawˬ hui hk'aˬ lo laˬ ve htaꞈ ngaˬ maˇ shiˍ tehꞈ, nawˬ hui htaꞈ k'awꞈ k'oˆ laˇ tuˬ yoˬ. Oˇ htaˇ, nawˬ hui chi hk'e k'awꞈ k'oˆ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui lehˬ nawˬ geh teˇ geh g'a caˇ g'a dawˬ peuˬ. Ngaˬ hui ve venˇ hk'aw cawˬ ve yaꞈ k'aw teˇ hpaˍ lo htawˇ nawˬ maˍ laˇ peuˬ tehꞈ k'oˆ tuˬ yoˬ. Yehˬ shehˍ hpaˇ chi hk'e k'awꞈ k'oˆ laˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ hui hk'aˬ lo laˬ ve htaꞈ ngaˬ maˇ shiˍ tehꞈ, ngaˬ nawˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ. Haiˬ ve htaꞈ te ve chaw hk'a peu-eˬ-oˬ, ngaˬ geh tawˆ k'ai-o tehꞈ yawˇ k'oˆ laˇ tuˬ yoˬ. Aˍbraˍhanˍ, Iˉcaˆ, Yaˍkoˆ leh G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve htaꞈ nawˬ hui g'a mawˬ leh, nawˬ hui awˬ to awˬ baˬ hpawˇ lo g'aꞈ tawˆ-e ve htaꞈ g'a hkanˍ ve teˇ yanˇ, nawˬ hui hawˬ leh ciˍ geuꞈ tuˬ yoˬ. Oˇ htaˇ, mvuhˇ nyi tawˆ mvuhˇ nyi k'ehˬ awˬ hawˉ awˬ na lo chehˇ ve chaw hui laˬ leh, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo g'a mui caˇ tuˬ yoˬ. Shu awˬ hk'awꞈ nawˉ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpaˍ lehˬ, shu awˬ g'uˇ suhˍ chehˇ tuˬ yoˬ. Shu awˬ g'uˇ suhˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpaˍ lehˬ, shu awˬ hk'awꞈ nawˉ chehˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Awˬ yanˇ oˇ ve awˬ hk'aw, Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ hpaˍ laˬ leh, Choˬ kaˬ lo tawˆ k'ai-o. Jawˇmawˇ Heˍroˆ nawˬ htaꞈ tiˇ pehˍ gaˇ ve yoˬ tehꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ yawˇ hui htaꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ hui k'ai leh, heh hpuiˇ oˇ ve htaꞈ chi hk'e k'oˆ piˇ-oˆ. Yaꞈ nyi leh shawˉ pawˍ neˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ g'aꞈ k'oˬ leh, chaw naˬ teˇ hpaˍ htaꞈ gu na-e piˇ tuˬ yoˬ. Shehˆ nyi teˇ nyi gaˬ k'o, ngaˬ ve kanˉ biˇ la tuˬ yoˬ tehꞈ ca k'oˆ piˇ-oˆ. Yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ nyi, shawˉ pawˍ leh hpaꞈ nyi ngaˬ g'a k'ai tuˬ sheˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo maˇ heˆ k'o, G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ maˇ g'a luˬ maˇ g'a sheˆ. Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ-oˬ, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ-oˬ, nawˬ lehˬ G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ tiˇ pehˍ leh, nawˬ geh peu laˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ haˉ pui baˬ pehˍ ve yoˬ. G'aꞈ ma peuˬ lehˬ, yawˇ ve awˬ yehˇ teˇ hpaˍ htaꞈ toˬ laꞈ k'uˉ awˬ hawˉ lo hpoˆ chehˇ piˇ lawˬ ve hk'e, nawˬ ve awˬ yaˇ awˬ duˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ awˬ hawˉ lo hk'aˬ nyiˇ pawˆ hpoˆ chehˇ piˇ lawˬ gaˇ ve htawˇ, nawˬ maˇ te. Nyi loˬ, nawˬ hui ve yehˬ lehˬ, gawˬ cu gawˬ pehˆ hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ ve, Jawˇmawˇ G'uiˬsha ve awˬ meh awˬ hawˉ lo laˬ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ awˬ bon uiˍ piˇ-oˆ tehꞈ nawˬ hui maˇ k'oˆ ve ceh ceh, nawˬ hui ngaˬ htaꞈ maˇ g'a k'awꞈ mawˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ.